Wenn es euch so geht wie mir, dann sind wir alle von dem, was wir gestern Abend nimba ibintu kuri mwebwe bimeze uko je biri rero twarahezagiwe cyane ku byo twumvise ejo ku mugoroba biciye mu butumwa n'intahe za Mwene Data Ewald. Hari n'icyifuzo gikomeye kiduga mu mitima yacu, mu mitima yacu ko twogira ubufatanye nk'ubwo hamwe n'Imana. Ndizera yuko igishinga ntaye twasobanuye ejo sinabwagisobanurire hano oya. Twashoboye kumva neza imyimenyerezo kuri bande iyi n'iyindi, ariko ntitwigeze tubyumva neza nk'igishinga ntaye kiri hamwe nk'uko twabyumvise ku mugoroba. Iyo rero twiyumviriye yuko Imana iramanuka mu bantu mu bwizigwa bwayo, abantu batarondera ibyo bintu, batari bashaka ibyo bintu, ariko bakaba bari hafi cyane y'Imana ku buryo ishobora kuba ifatanye nabo, igashobora kubavugisha kandi igashobora kubishurira. Nta mwana w'Imana w'umwizera n'umwe adafise ugushaka muri we kubohana nk'uko nawe n'Imana. Igihe ibintu nk'ibyo biba biriko biravugwa bikumvikana, mwese mwaratahuye ibyo yavuga. Igihe ibyo bikoko bitatu byari imbere yiwe, hanyuma hari ijwi ryamubwiye ngo bishizwe mu biganza byawe, ariko nankeka iryo ntiryari ijwi ryari ryamubwiye ubwa mbere, hamwe n'indahiro yari yagize, kandi Imana ibifatanye n'imyimenyerezo nk'iyo. Hanyuma aravuga ngo nasezeranije Imana ko ntazosubira gukora ibintu nk'ibyo. Hanyuma aronka amahirwe yari ngaho yo kubikora, biba bikomeye kandi ari byiza cyane, kandi n'ubundi buryo bushasha imbere muri we hatangura intambara ngo bishizwe mu biganza byawe. Hanyuma inyishu ikaza ngo natanze iryo sezerano ku Mana. Hanyuma inyishu y'Imana mwarabitahuye byari iby'igitangaza. Imana idufatira ku majambo, natwe dushobora gufatira Imana ku ijambo ryacu, ku ijambo ryayo, kandi ni mu gihe gusa twiteguriye gukora ibyo Imana idusabye, niho nayo mu buryo ikunze izokora ibyo yasezeranije. Ariko rero no mu ibintu mu idonido, igihe umwami yamubwira akamubwira ngo ndumuremyi w'ijuru n'isi, mwese mwarumvise ibyo bintu ku mugoroba w'ejo. Hanyuma iryo jwi nyine riravuga ngo ni jewe nategetse igihuhusi hamwe n'imipfunda. Uyo nyene wavuze ngo umuco nubeho, ni wa wundi niwe yishuye mu isezerano rya kera, ni wa wundi yishura no mu isezerano rishasha. Kandi kubw'ubuntu bw'Imana durashobora kwiga kumenya yuko atigeze ahagarika gukora, kandi nuko kugabishwa gukomeye uko yatanze ejo kwa Mungu uheze atakire kimwe yarafite ko yaravuze gusa mu majambo, aravuga ngo ni gute mbega novuga yuko uyu n'uyu yatuvugije atatuvugishije. Iyo musomye ubusobanuzi bwa Menge ntihanditse ngo ukuri ku mwami avuze, ariko misi yose handitse ngo uku ni ku mwami yavuze.
nticaba ari ikintu kije muri uwo mwanya mu buryo canke ubundi, ariko caba ari ikintu cyari gisanzwe gihari, hanyuma ubwo rero kikaba gitanzwe. Rero ikintu cyari kise umugabane ku ijambo ry'Imana, hanyuma kigatangwa. Iyo urabye witonze cyane ukaraba ibintu byose, iyo ubyinjiyemwo, aho rero turabona yuko abahanuzi bose n'abakozi, intumwa zose zari zifise ugutinya uko kubaha Imana, kandi twarabyumvise ku iherezo igihe Mwene Data Branham yavuga ngo mbega noba narigeze mvuga ikintu kitashitse. Uko niko bimeze. Imana iyo ivuze, aho rero turashobora kuvuga natwe. Iyo ihishuye ikintu, aho rero turashobora kugitanga kandi tukagihishura. Twebwe dushobora gutanga gusa ibyo duhawe n'Imana, kandi nico cyifuzo c'imitima yacu, atari mu kwiha ibyiyumviro birengereye, ariko ni mu kudakekeranya, dushikamye mu gutanga mu buryo bwiza ico Imana yasezeranije, yahishuye. Niba turabye isezerano rya kera, ni ico gitutu c'isezerano rishasha. Rero haranditswe hano mu Kuvayo igice ca 25 ku bijanye n'isezerano, umurongo wa 19 kujanye n'isezerano. Kuvayo 25:29, kandi umukerubi umwe abe mu mutwe umwe, uwundi abe mu wundi, kandi abo bakerubi ubashamike kuri uwo mutemere wo guhongerako mu mitwe yawo yompi, babe kimwe nawo. Une seule pièce avec lui. Les chérubins tiendront leurs abo bakerubi babe abashanje amababa hejuru, ayo mababa yabo ngo akingire uwo mutemere wo guhongerako. Leurs faces seront tournées l'une vers l'autre, barabane, en même temps vers la bashire amaso kuri uwo mutemere. Alors si l'on s'arrête ici seul, iyo duhagaze ngaha gusa, turabizi yuko wari umutemere wo guhongerako uri hejuru y'isezerano rw'isezerano. Rero uwo mutemere ku isezerano rw'isezerano, kandi harimo ijambo ry'Imana. Ku ruhande rumwe, ku rundi ruhande haba hariho umukerubi, hanyuma ayo mababa abiri yaba ashanje hejuru y'uwo mutemere wo guhongerako. Ariko mu maso haba kerubi waba ahindukira araba imbere, ntiyaraba hejuru, ariko yaraba imbere mu mutemere, akaraba ndani mu ijambo, akaraba ku byo Imana yari yavuze. Iyo rero tubandanije gusoma, haravugwa hano ku murongo wa 21 ngo uheze urumye uwo mutemere wo guhongerako kuri ya sandugu, uyishizemwo bya bishinga ntahe nzoguha. Aho niho nzohora mbonanira nawe, nkakubaririra ibyo ngushikirije byose by'ibyagezwe ngeze Abisirayeli, ndi hejuru wo mutemere wo guhongerako hagati yabo bakerubi bo ku isandugu y'ibishinga ntahe. Ce que j'ai ordonné aux Israélites par ton intermédiaire. Une indication tout à fait ibi byerekanwa by'ubushobozi yuko Imana yiyumvira ku byo yamaze kuvuga, kugira ngo ibeshurire ubwoko bwayo, kugira ngo ibitange. Ariko ni naco kibanza cyo guhuriramwo n'Imana, ni kuvuga aho yavugiye, ni kuvuga aho yaheshuriye ijambo ryayo, yishura ubwoko bwayo, aho
yatanze amasezerano igatanga amabwiriza aho niho ishaka kandi niho izinjirira mu guhura igagira guhura natwe si ahandi hantu. Dusanga ibintu nk'ibi byemezwa muri Kuvayo 30 duhereye ku murongo wa 6 hano haravugwa Kuvayo 30:6 kandi uzugishire hino ya ca gihuzu kirahera ku isanduku y'ibishinga ntahe hino ya wa mutebere wo guhongerako upfutse ibyo bishinga ntahe aho nzohora mbonanira nawe. Cari cyo kibanza cyo guhuriramwo n'Imana aho yari yavugiye aho hariho igihozo hariho mu rugo hari ahera ariko hariho n'ikindi kibanza aho abantu bashobora kwinjira bagahura n'Imana kandi ico kibanza cyo kubonaniramwo n'Imana ntihari hanze ntihari ahera ahubwo hari hariya inyuma ya ca gihozo mu kibanza aho haba hari ijambo ry'Imana kuko abantu ntibaza kugira ngo bumvirize umuherezi baza kugira ngo bumvirize Imana iyo yari yatanze ijambo ryayo hanyuma ikarishira mu isanduku y'isezerano aho niho yashaka kugiranira ubufatanye nabo hanyuma igahura nabo biciye ku ijambo ryayo. Turizera yuko Imana yahishuye ijambo ryayo muri kino gihe icyo tubayemo kandi yuko gufatanya n'Imana ntibiri mu kintu cyose kibonetse ariko biri mu kuba yaraduhindukiriye ikugura isanduku y'isezerano ikamenyekanisha ijambo ryayo no kugomba kwayo hanyuma uko igashobora kwinjira mu gufatanya natwe muri ubwo buryo. Imana yaratuvugishije kandi iri jambo ry'Imana ntiryari riri ahabonetse hose ariko ryari riri imbere yayo ni ahera hayo ego nyene ubwinjiriro bw'ahera hahera. Rero nimba tuzi ibyo bintu byose twaba tugize neza gukora nk'uko Mose yakora. Yakuye ibirato byiwe amenya ko ikibanza icyo ahagazemwo ari ikibanza cera atari uko ibirenge byiwe byari bimaze guhongeraho ariko kubera ko Imana niho yari iri kandi yuko ukwera kw'Imana kwafata ico kibanza cyose kwafata ico gice cyose cyafata ico cuka cyose cyafata ivyumviro byose uko ari kose kugira ngo ivyeze ibitunganye. Nshaka kuvuga ko ibyo bintu nyene bifatira kuri twebwe twese. Imana yaravuze ninde atokumviriza yarahishuye ninde mbega tubishira ku mutima. Aho niho shaka kugurira nawe niho shaka kubonanira nawe niho nzora mbonanira nawe aho niho nawe uzobona uko ubonana nanje mbega amahirwe dufise kuba dushobora kwinjira buryo butumbereye imbere y'Imana muri kino gihe ubu hanyuma tugashobora gutwagwa tugakugwa mu bintu byose by'imigenzo hanyuma tugashigwa neza mu guheshurirwa gutumbereye kw'ijambo ryiwe hamwe no kugomba kwiwe. Tuva mu bintu byose by'ibyumviro by'abantu kandi nabivuze mu majambo make imbere yeje ku mugoroba canke ahantu kanaka hariho abantu benshi kugira nubo bakivuga imvugo yabo badashobora gutanga imvugo y'Imana badatanga ibyo Imana yavuze ariko bavuga bagaca ku ruhande rw'Imana ivuga
bakavuga ibyiyumviro byabo. Ariko nimba twaratahuye yuko Imana yamye ikeneye umugabo, umuntu ikeneye abantu abo ishobora kuvugisha inyuma y'uko yabavugishije, aho rero iba ari imvugo y'Imana ibi dukwega twese. Aho rero nta muntu n'umwe ashobora kubica ku ruhande nk'aho umenga nta kintu kimwe cyabaye, nk'aho umenga si Imana ivuze. Iyo turavye mu byanditswe byera, ni neza ni Imana yafata abo bagabo, abo bantu ikabafata mu giti cyabo, hanyuma ikabashiraho ngo babere umugisha abandi, ikabashiraho kugira ngo babere umugisha abandi, hanyuma ivugira muri bo kugira ngo batubwire ibyo yashaka kutubwira. Ivugira muri abo bantu. Je crois que ndizera yuko Dieu veut entrer en communion avec nous. Imana ishaka kwinjira mu bufatanye natwe, ishaka kubona natwe. Ndibwira ko Imana yahishuye nke ijambo ryayo bice kuri mwe mu wayo, kandi izokwemeza iryo jambo mu bushobozi. Ariko kuri ivyo birakwiye ko duhuza umutima n'inama nk'uko bari ubwa mbere, duhuje umutima n'inama, tukagana intumbero imwe, tugashobora kujamwo mu buryo bwuzuye bamwe ku bandi, tukaja mu by'Imana. Kandi nimba hoba hariho ikindi kintu kindi cyo mu buzima ico twoshobora gutanga mu mwanya wacu no mu kwiyemeza kundi gushasha, nta kintu na kimwe twokora hano ku isi ngo dushikane mu bijanye n'igihe canke n'inguvu kiretse mu byo Imana yatugeneye. Ibyo bintu si ikintu, ibyo si ikintu ico twoshobora gukorakorana bigaragara inyuma, ariko ni igikorwa c'Imana muri wewe kandi ni igikorwa c'Imana muri jewe, kuko Imana yaratuvugishije kandi twaronse ijambo ryayo, kandi dushaka gukora nk'uko bihuje n'iryo jambo. Ibintu byose hano muri bumwe ubutumwa, ukugabishwa, hanyuma urubanza. Ubutumwa aravuga ku rupapuro 8 ngo turafise ibyo tubazwa. Imana yadushize hano ku ino si ku mpamvu kanaka, rero hari ibyo dushinzwa imbere yayo, turashingwa impamvu twashizwe hano. Nous avons une responsabilité devant Dieu. Dufise ibyo tubazwa dushinzwe imbere y'Imana, atari gusa umuntu umwe kumbure yotegerezwa kuba ahagaze ku bijanye la providence divine, mais nous avons tous été twese twakoranirijwe hano pour suivre ensemble le Seigneur, kugira ngo twese dukurikire umwami. Twahamagawe kugira ngo dukurikire twese hamwe umwami, dukore neza ibyo yategetse. Mose yari gushobora guhamagarwa n'Imana inshuro 1000. Iyaba umutima w'ubwoko warahindukiye, iyoba butizeye buve mu gihugu, nta kintu kimwe byaba byaramaze. Uko niko rero Imana itunganya ibintu mu buryo bumeze neza kandi butunganye. Itanga intumwa, igacishamwo ubutumwa, hanyuma igashaka gushira abo bantu bose bakirije ubwo butumwa bw'Imana ngo ibashire imbere y'inyonga zayo, aho ishobora kubavugisha, aho isanduku y'isezerano iba yuguruye, aho ijambo ryayo riba rivugwa kandi rigahishurwa. Mwene Data Branham aravuga hano ngo turabazwa, dushinzwe inshingano yadushize Imana hano ku isi ku mpamvu ihari itumbereye. Turabazwa imbere yayo iyo impamvu yadushiriye hano. Ngene nokunze soustraire à cette responsabilité kwikuramwo mu izo nshingano rimwe na rimwe ico byontwara cose, ariko Imana ifise ibyo itumbereye mu buzima bwawe no mu buzima bwanje.
il a un but avec toi et avec moi, mfise avec la- ibyitubereye avec hamwe nawe l'église. hamwe nanje hamwe n'ishengero Doit être kandi iyo mpamvu iyo ntumbero itegerezwa gushikirwa aho dusubira tukiyumvira mu mese yarenganye igihe Imana yatanga amabwiriza et annoncer hanyuma que ce message igatangaza ko nous était parvenu ubwo butumwa et que nous bwadushikiriye allions le kandi porter. yuko tugiye Et kubutwara nous avons compris twatahuye comment parfois ingene rimwe na rimwe mbere de cette terre ont été abordées n'ibintu bimwe bimwe bya hano ku isi byavuzwe tantôt ici tantôt là. kamwe hano akandi hariya tukabona ingene ijwi ry'Imana ryakurikiwe kandi bibandanya mu buryo butangaje Qu'il nous est difficile ku buryo de la manquer ou de passer à côté. bitugoye kubihusha no kubica ku ruhande. Il est dit plus loin, Aravuga akavuga vous devriez venir ngo à lui pour mwategerezwa déterminer kuza kuri yo ce qu'il veut que vous kugira fassiez. ngo ibagenere ibyo ishaka ko muyikorera. Ce n'est pas seulement lui. siwe gusa si Mwene Data Ewald gusa ariko ibwira mwebwe ibwira jewe ibwira twebwe twese ivuga ngo mutegereza mwategerezwa koza kuri yo kugira ngo mumenye ibyo ibashakako. Umuntu kumbure yovuga ati none je nokora iki, none je Imana ishaka kwiki. Ndabandanya gusoma kwanje ngiye inyishu. Si vous travaillez pour quelqu'un, nimba mukorera umuntu hanyuma akabaha igikorwa mu iraro canke ahandi hantu kanaka, muragenda mukaraba mu mpongore, hari impongore, hanyuma mukicara ngaho mukavuga ati ngo birakoretse, murabona oya soko, ahubwo mutegereza kugenda mukabaza ibibazo bishoboka ico ashaka ko mukora, hanyuma mukabikora. Igihe mukorera umuntu akabona ibyo mwasabwe, ikintu ca mbere dutegereza gukora mwese ku giti cacu canke nk'ishengero no gutahura igikorwa kiva ku Mana. Dutegerezwa kumenya ico Imana iriko iradusaba gukora, kandi tubisobanure nabi canke nitwihe iciyumviro kirengereye. Nk'akarorero hano ndabivugana umutima w'unyakore kandi w'ukuri. Mu by'ukuri jewe ndazi ico Imana yangeneye, kandi ndazi ico isaba, kandi ndazi yuko nta buryo na bumwe bushoboka bwo kubica ku ruhande, kuko inzira y'Imana ni ugukora igikorwa ico yampaye. Kandi nanjye nibyo nashaka kuvuga hano, nubwo rimwe na rimwe biba bisa nkaho ibintu biriko bihindukira bimera ukundi. Mu rugendo rwanje ruheruka sinabonye gusa ko Imana yugurura imiryango mu bushobozi gushika no mu Bushinwa, mbere abene data bagakorana bikarangira bavuze ngo Mwene Data Frank, ngo turabizi yuko Imana yakugeneye yagushiriyeho gutanga ijambo ryayo. Tubwire bivuye ku Mana ngene ivyo bimeze neza. Birakwiye yuko bicamwe rimwe, atari ku bwanje canke ku bw'izina kanaka, ariko ku bw'Imana no kubwo izina ryayo no ku bw'ijambo ryayo. Dutegerezwa gutahura yuko Imana ifise gahunda ya kimana yayo. Reka ndabivuge hano,
umuntu adagamburukira gahunda y'Imana ategerezwa kugaba kumbure yibaze ubwiwe yibaze mbega ahagaze he mbega ameze gute imbere y'Imana. Rero twebwe twese guhera kuwa mbere gushika kuwa nyuma twategerezwa kugamburukira gucira bugufi gahunda y'Imana. Iyo tutagamburukiye gahunda y'Imana hacaba akajagari ako ubwacu tushobora kubazwa. Imana ni gahunda muri byose. Paulo arandika abikorino ngo kuko Imana atari Imana y'umuvurungano ariko ni Imana y'amahoro nk'uko biri mu mashingiro yose y'abera. Abikorino ba mbere 14:33. Mwene Data Branham akavuga ngo nimba turi hano ku isi twategerezwa guhindukirira uwadushize hano hama tukabaza tuti mwami ushaka yuko ushaka nkora iki mbega ntegerezwa gukora iki kubera iki mbega ndi hano. kumbure mwavuga ego abantu bahamagariwe kuvuga ijambo nibabaze ico kibazo. Oya, bose abantu bose barashobora kubibaza. Jewe nawe turashobora twese kubaza kubera iki mbega Imana dushize hano. Haravugwa hano nimba uri umugore mu rugo, nimba umesa cyangwa gukora ibindi bintu ivyo Imana igusabye gukora, bikore mu buryo bwiza ufise bushoboka. Mbere noneho byo bari bike ari bito mutegerezwa kubikora. Bame kumbure bavuga ati none ndiko ndamesa ndiko ndakora iki. Sidabizi niba mwese mwarumvise mugaba igihe yariko aravuga ubuzima muri tabunama, yariko aravuga ubuzima bwa John Wesley, akavuga kuri nyina wiwe canke kuri se wiwe, pas de lui mais de son père et sa mère, car il n'a pas eu la vie facile, mais we ntiyagize ubuzima bworoshe, ariko kuri se na nyina wiwe devait être 18 enfants, bari abana baza kuri 18 kwa Wesley, ariko akavuga ngo uwo nyina wiwe yashobora gufata neza akanya ko sabonye agatunganya impuzu z'abana biwe, akamesa ibintu byose uko yarabishoboye, hanyuma yakoresha umwanya, hanyuma akagira amakoraniro amukikije hamwe n'abana biwe kugira ngo ashire iby'Imana mu mitima yabo guhera bakiri bato cyane. twese uwo turi twese turafise icyo gukora. Mbega ninde yumvirije neza igihe Mwene Data Branham yavuga, akavuga ngo urubuto rw'Imana rwashizwe mu mugabo uwo Imana yaje gukoresha mu nyuma, kuko yari akiri muto cyane. Hari umugore kumbure yari mesera, akamesa, akikora utuntu twose, ariko akagira igikorwa cyo gukora, kandi ico gikorwa Imana yaragihezagiye, ariko ibyo rero biragenda bigashika kure. Aravuga hano ngo muravuga ngo ikibazo kiri mu kuba umuntu wese muri twebwe ashaka gukora igikorwa c'uwundi. Twese dushaka kuba ariko dufise umupira ku kirenge nk'uko tumenyereye kubivuga uko. Naho umuntu wese ategerezwa kuguma mu kibanza ciwe. Nankeka twese benshi muri mwebwe umunsi umwe twarabonye umukino w'umupira w'amaguru, haba hari umupira umwe gusa, hari abakinyi benshi. Rimwe na rimwe uyu ni wafise umupira, ahandi naho nuriya ufise, ariko kinyamukuru nuko tuguma twese turi mu mukino, nuko igikorwa c'Imana gitera imbere, haba umusatiriza imbere, uca mu bubamfu, uca mu buryo, mu myugariro, ugara inyuma,
ntacyo bitwa. Ikintu nyamukuru ni uko haba ari umugwi wawuzuye ukorera hamwe ushobora gukoreshwa ugahezagirwa n'Imana. Iyo tugiye ku kibuga hanyuma ikipe umugwi ugatangura gushwana hagati yabo gushwana, aho rero abarorerezi boba benshi bakicuza impamvu baba barishe ibyo bibanza byabo bakanaza. Ubonye ikipe imwe iriko irashwana hagati yayo, ariko ngo abana b'inosi n'abanyabwenge gusumba abana bo mu bwami bw'Imana. Nibyo umwami wacu yavuze kiriya gihe kera, kandi by'ukuri niko bimeze. Iyi si irazi ibyo ikora byose biba bimeze neza. Umuntu wese arazi ikibanza ciwe, arazi icyo akwiye gukora. Mbega bimeze gute mu bwami bw'Imana? Umuntu wese ashaka bigume kuri we. Nta muntu n'umwe ashobora kuza ari wenyine ngo akine umukino. N'umugwi w'abantu bari hamwe, kandi natwe turi umubiri w'umwami tugizwe n'ingingo nyinshi. Kandi kuko Mwene Data Branham abivuga hano, aravuga ngo dutegerezwa kubona ikibanza cyacu imbere y'uko dukora igikorwa cyacu. Igihe rero tubona umuntu ko ahagije akora ibibi agashobora kwegera imbere atwaye umupira, biba bimeze neza. Nimba umupira utanzwe hanyuma uwundi akawukoresha, biba bimeze neza. Inyuma ya byose icyo dutumbereye ni ukuba umugwi wose utsinda. Hanyuma hano rero mu buryo bw'imwemu bijyanye no kuba ishengero ryose muri rusange ry'Imana nzima ryotahukana intsinzi rigatsinda, bijyanye n'ibyo. Si uko bamwe baba bashaka kugira umupira hanyuma igihe bawuronse bakaca bitsinda ubwabo ku buryo bw'uko atakira kimwe biba bikimaze. Icyo rero nicyo kintu kibi gishobora gushika hano. Mwene Data Branham arabandanya nk'akarorero akavuga ngo nko mwino saha kunyiganyiga kose gufise ikibanza cyabyo. Buri gace kose ntigashobora kuba uryo rushinge rw'isaha. Je ndabura urushinge gusa igihe nshaka kumenya isaha aho igeze. Ariko nimba bimwe muri bijya bizunguruka bidakora neza mu kibanza cyabyo, isaha niza kuba itumbereye kandi nta kintu na kimwe iza kwerekana. Ku bijyanye n'isaha urarambura amaso ukarabura urushinge, ariko urwo rushinge ntirushobora kwerekana mu buryo butumbereye iyo ukunyiganya kose kuri iyo saha bidakora neza. Niba ikintu cyose kitameze neza, ibintu byose biri mu kibanza cyabyo, aho rero urushinge nacyo ruba rumaze. Biruko buriko urashobora kwihenda rwose, ariko ntuba wahawe amakuru nyayo niyo saha. Mbega hano Mwene Data Branham ashaka kuvuga uwo yari umugabo wo mu buzima busanzwe bw'ibintu bihora bishika. Mbega ashaka kuvuga ibijyanye na buno burorero, si kubera yuko yari umukunzi w'imipira cyangwa ari mu bintu by'amasaha ngo atweke ibi bintu, ariko yashaka kutwereka nk'uko na Pawulo yabikora kiriya gihe kera. Yaravuga ngo igihe umuntu ari mu byo gusiganwa ngo yiyambura ibintu byose bishobora kumuremera, ngo ntajya kwirukanga atwaye agafuko ku mugongo, ariko aba yambaye impuzu zo kwirukangana inyuma y'uko yikuye ku bintu byose. Mwene Data Branham yari afise gufatanya kuwe n'Imana, kandi si umugisha gusa uwo tunezererwa cyangwa uwo tunezererwa, ariko dukeneye icyo kibanza n'ubwo bufatanye nyine n'Imana. Nankeka twarabitahuye neza ejo ku mugoroba. Byose biraho kuri twebwe. Imana ntizodufata nk'abuzukuru. Imana izodufata nk'abana nk'uko yabikoze ku ntango, niko izobikora no ku iherezo.
haravugwa ngo ni nako bimeze, arabana akavuga ngo niko bimeze no ku bantu. Twese dutegerezwa gushyirwa mu kibanza cacu tugahuza turi mu mubiri wa Yesu Kristo, tukaja mu guhoza bamwe ku bandi. Aho rero dushobora kumenya neza igihe cy'umunsi aho kigeze. Aho rero umuntu wese ntaraba ku isaha yiwe bwite, ariko twese turaba ku isaha y'Imana kandi dutahura igihe icyo tubayemo n'igihe mbere turaba ku isaha y'Imana. Aho rero tubona ukwitegura kw'inkomezi gukomeye kutigeze kuba. Hanyuma tukabona ingene abanyabubasha bari hano ku isi, ubunyabubasha bwa kidini n'ububasha bwa politike, ubutware, bigeze aho bihura, bigeze uko bihura. Kandi nabivuze wa Mungu izirici s'il se mêle des affaires intérieures de la Pologne, nimba bivanze mu bintu biri muri Polonye, bazobira ikuzi gikomeye. Et que se passe-t-il? Mbega habiki? Voyons que la révélation s'accomplit. Uguhishurirwa kurashika. Ivyanditswe mu vyesho Yohana birashika. Si iriya mitwe indwi gusa, ariko n'amahembe 10 nayo ategerezwa guha ububasha bwabo igikoko ikiba gitwawe n'uriya maraya ahambaye, gushika aho amajambo y'Imana azosoreza, kuko ni Imana yashize ivyo mu mutima yabo ngo babikore uko. Mbega ivyo ni bike canke mu vyiyumviro, ariko aje avuga mu vyesho Yohana 17 aravuga yuko ngo ari amahembe 10 azokwambaza ubusa maraya amuturize amutongoza umuriro. Byanditswe hano. Hanyuma mu gice cya 18 turasoma avuga ngo gisagara gihambaye, kandi ngo abami bo ku isi bazokwidoga, bazohagarara kure bavuge ngo mu isaha imwe ngo urarandutse. Umuhanuzi w'Imana yaravuze muri kino gihe, aravuga ngo ukuri ku mwami avuze, Uburusiya buzorasa igisasu Vatikano ngo mu isaha imwe ruzoyisambura. Ubu rero turabibona biciye mu gukanguka k'uburayi bw'uburasirazuba, ingene ibintu byose bitanguye kugiganyiga. Hategerezwa kuba hari impamvu ku bintu byose, kandi hari impamvu ku bintu byose kugira ngo ijambo ry'Imana risoze, kuko ibintu byose byanditswe bitegerezwa gusohoza mu byiza no mu bibi. Nta kintu na kimwe kizobuza, nta kimwe dushobora kubuza, nta kimwe dushobora kubuza. Ariko ubwa mbere bwo hari ukubanza kuganza bigaragare, ariko uburake buzogwira gushikaho umunsi umwe bizoseseka, hanyuma bizobihageje ko bafite akabuto gusa, hanyuma byose babirangize. Aho no muri Tabernacle yavuze ngo ni nako bimeze hamwe n'abantu. Dutegerezwa twese kuba mu kibanza cacu kandi duhoza bamwe ku bandi turi mu mubiri wa Yesu Kristo, kugira ngo duhoze bamwe ku bandi mu mubiri wa Yesu Kristo. Aho rero twoshobora kugena tukabona igihe cy'isaha tugezemo, igihe cy'umunsi. Mbega twumvise ibyo twabwiwe ngo nimwashaka kumenya isaha y'umunsi murabe isaha yanyu, nimwashaka kumenya umunsi w'iyinga nimurabe ikirangaminsi. Ariko nimba mushaka kumenya igihe cy'Imana nimurabe Isirayeli. Uko niko tubona ko Imana itugira ubuntu bwo kumenya ibintu. Turamenya ibintu, twebwe ntituri abahanuzi kugira ngo tubivuge imbere y'igihe, ariko Imana ishira kuri twebwe impano imwe y'ubuhanuzi kugira ngo tubitahure mu gutera imbere kwabyo. Kandi Imana buri gihe yamye iduha gushika uyu munsi ijambo ribereye kubw'ibintu biba biriko biraba kubw'ubuntu.
aravuga ngo isi izoraba ibone ibyo ari byo, ariko ngo barabaraba nk'uba muri agace gato ko mu isaha canke muri agace nyamukuru canke icyo ari cyo cyose, ngo mukore ibyo mushobora gukora neza mubikorera mu kibanza cyanyu, nacyo bitwaye ibyo tuba dukorera mu mubiri wa Yesu umwami, aho tuba turi n'igikorwa tuba dufise, nimba turabizigirwa ku byo dukora dukorera umwami atari byo dukorera abantu, aho rero azoduhezagira. Haravugwa hano ngo akavuga ngo turafise ibyo tubazwa, ibyo dushingwa, umunsi umwe tuzotegerezwa kubibazwa imbere y'Imana. Igihe rero niyumvira yuko isaha yegereje, aho tuzoba turi imbere y'umwami, aho tuzohagarara imbere y'umwami, aho rero woshobora no kugira ubwoba ubyibagije, kuko muri tabunamu yabivuze ejo ku mugoroba akavuga ngo ndumva mu mutima wanje umunezero wo kuba vuba nzobona umwami, ngo mw'uwo mwanya nyine nkumva n'umubabaro kubera yuko hari abantu benshi batiteguriye guhura nawe, kandi ni nako bimeze, uko niko twisanga. Kandi turagiye gusenga, dusengera Imana hamwe kugira ngo itange ubuntu bwayo kandi ihindukize ibintu byose, aho ibintu byose bibaye ibidashoboka, aho ibyizigiro byose biba bitakaye, Imana yo irashoboye gutabara, irashoboye gutanga intango nshasha kugira ngo ishimagize izina ryayo, hanyuma yemeze n'ijambo ryayo. Haravugwa hano ngo benshi muri twebwe ni abacunga umutungo bazoteza kubibazwa. Icyo gikorwa twagihawe n'Imana. Mbega Pawulo avuga iki mu Bikorino? Ni ijambo rizwi cyane ngo dushaka ko umuntu wese atwiyumvire ko turi abasuku ba Kristo n'ababwirizwa b'amabanga y'Imana. Nabisomye mu kanya, hashotegereza kuba ari mu ntango yo mu cete c'Abikorino, niho Pawulo yavuze ko turi abasuku, ababwiriza b'amabanga y'Imana, kandi ko mu buryo bw'ubwizigirwa ko dutegereza gusangwa turi abizigirwa. Mbere mu ntango y'igico gice na nkeka murashobora kubibona mu buryo bwihuse. Urakoze cyane, urakoze. Ni mu Bikorino ba mbere igice cya 4 umurongo wa mbere n'uwa kabiri, narabishize ko akarongo mu cete ca muri y'Icongereza y'Ikidagi, nico gituma administrer ce ministère en conséquence de la miséricorde qui nous a été accordée. Nous ne nous décourageons pas. C'est une grâce de Dieu, n'ubuntu bw'Imana, miséricorde de Dieu, n'ubuntu bw'Imana n'imbabazi zayo kuronka ubukozi, ariko kubukora mu bwizigirwa bijanye n'ibyo. Kuri iryo jambo hariho nta nkeka, hariho irende yuko ngo twebwe nk'amabanga y'Imana ndabye mu Bigalatiya sinuhabona oya, ariko murabizi mwese yuko biranditswe kandi ibyo birahagije kuri jewe. Iminsi iyo tubayemwo ni iminsi ihambaye, iminsi irahambaye cyane, kandi ubu rero ho ndaraba mu Bikorino ba mbere igice cya 4 umurongo wa mbere,
1 Corinthiens 4 verset 1 que chacun Mukano wa mbere rimwe cya kane umurongo wa mbere umuntu wese natwiyumvire yuko turi abasuku ba Kristo n'ababwirizwa b'amabanga y'Imana. Cependant on exige de l'administrateur kandi ababwiriza baba fidèle kandi ababwiriza baba bagomba ko baboneka arabizigirwa bagomba ko baboneka arabizigirwa. Ibi nivyo bivugwa byigeze kuvugwa muri ya mugani w'itaranto, umwe yaraheze hambye Imana uwundi arazigweza kandi Imana yarabihezagiye. Ntidushobora guhamba ibyo Imana yatumurikiye, ibyo yaduhaye ntidushobora gusubira kandi kubipfuka. Ntidushobora kandi kubandanya kuvuga tuvugira mu migenzo yacu no mu byumviro byacu, ariko dutegerezwa kureka tukarongorwa mu bintu byose inyuma y'uko Imana ihishuye ijambo ryayo. Rero tukareka tukarongorwa n'ijambo ryahishuwe. Nyine muri ubwo butumwa nyine Mwene Branham aravuga papuro rwa 17 murabona mu ishengero hariho umwungere, uwo ni umuntu adasanzwe aba ameze ukuntu yubakitse ashobora kwihanganira imijyano canke imishwano y'abantu. Uwo yikorera ico gikorwa niwe nka uwo mugwi twavuze umugwi mu kanya gaheze. Hanyuma Mwene Data Branham hano avuze ngo umwungere w'ishengero ngo niwe yikorera iyo mitwaro akikorera avec l'église akora imitwaro hamwe n'ishengero. N'umugabo ashobora kwicara iyo umuntu umwe afite icyapfa n'uyundi arashobora kwicara akicarana n'iyo miryango ibiri atigeze guhengamira muri uyu ruhande cyangwa urundi. agashobora kumurika neza ibintu neza, hanyuma agasubizaho urukundo n'ubugwaneza. Ariko birakwiye ko biba ari abantu biteguriye kumva ibyo ashaka kubabwira. Aho rero niho tuje dushikira ikibazo, mbega turafise ukubaha nk'uko Mwene Data Branham abivuga kuri n'abakozi b'Imana. Hariho ubutumwa bwose bwitwa ngo ukubaha abakozi b'Imana. Nimba hano twashimitse yuko ata muntu n'umwe dushimagiza, ibyo ntibisigura na gato yuko twogendera ku bire twoza turahunyanga umuntu wese tubonye, ahubwo ni uko twubaha gahunda y'Imana. Kandi aho rero zishobora kwibuza kwiyumvira yuko ibyo bisa n'ibibereye kuba biri hano, kandi abantu bose bari hano n'abandi bose batari hano bashobore kubyumva. Ariko uko kubaha kwamaze gutakara muri bene data mu gikorwa, baratutswe mbere bahindurwa ubusa. Aya matwi nyine ari ayanje, hari ibintu yagiye arumva kandi sinzigera ndabyibagira. Imana imbabarire nimba ndabivugiye hano, ariko umunsi umwe naciye ahantu hanyuma numva ikiganiro. Muri icyo kiganiro abantu benshi bari bazi ikirimi cy'Igiporonyi, hanyuma bavuze abene data babiri bavuga amajambo ku yandi, bavuga gumwe ngo ni pishek mu Kidagi, ngo bisobanura nimba nimba twataye ukubaha, turi mu nzira yo guhona, kandi twashize abantu benshi mu guhona kubera ko tutubashe gahunda y'Imana. Ninde yiha uburenganzira bwo kuvuga no guca urubanza nk'uko Bibiliya yanje iravuga, ikavuga yuko
umuntu umuzezwa shengero abereye icyubahiro biguje kabiri mbega byanditse muri bibiliya yanje gusa canke biri mw'abo bandi bavuze ivyo bintu mbega birafise ikibanza hano ego byari bikwiye kuba bifise ikibanza hano kubera kera mbere no kwa Mungu uzokurikira kubera igihe amatwi yanje yumva ivyo bintu nari kuba narabivuze nabuze ibintu byinshi numvise ibintu byinshi kandi mbura ibintu byinshi naho mirije amaso yanje mfunga amatwi ariko ibyo bintu byaraheze ntacyo bikimaze ukuba umwe wo mwagiriza uwundi murongo wa Bibiliya nawo ubwawe utiteguriye kuba wo kubaha uwundi murongo wa Bibiliya ubona ukwiye gucira bugufi ubona uri kurahonyanga birakwiye yuko ibyo bivugwa mu buryo ukabyibwira wowe ubwawe nta kintu kimwe mfite cyo gutakaza natakaje ibintu byose ahubwo ushobora kugira ibyo ndonse ku bw'ubuntu bw'Imana hano bavuga abungere mu ishengero nimba Mwene Data Branham arabivuga nimba umuntu Imana ikoresha mu ishengero agize uko asamburwa ishengero ryose rirasamburwa kandi niko nyine bimera niho ibintu bibera nta kindi kiba ariko Imana izosubira yubake kandi umuhanuzi aravuga akavuga ngo impome zubakitse ziri imbere yanje umuhanuzi yari yamaze kubibona twebwe rero ababayeho ubu dushobora kubibona kubw'ubuntu kandi tukabigiramwo umugabane ubu nicyo gihe yuko umuntu wese yishira munsi y'ijambo ry'Imana ryose kubera ko ntawe gushika ku iherezo ntidushobora guhaza gusa gukuraho ikintu kimwe ahantu kanaka hanyuma ukaca ugenda ukaca uhangana n'undi muntu umuntu wese yirabe yigenzure hanyuma agamburukire ikiganza cy'ubushobozi cy'Imana mbega ibyo bigenda gute ni mu guca bugufi ijambo ry'Imana wowe ubwawe naho gusa uba uciye bugufi munsi y'ikiganza cy'Imana aravuga ngo uwo mwungere arashobora kugarukana ubugwaneza imigwi ibiri bikirashwana ariko umuntu umwe aje akaba ashaka kuvuga hanyuma umwungere ntabe ashobora kuvuga hanyuma uwo wundi agaca afata ingofero yiwe agaca avuga ngo jewe sishobora kureka ngo nkoreshwe ibintu nk'ibi none kubaha gahunda y'Imana byagiye mbega ibintu byose byagiye ntidushaka icubahiro cy'abantu ariko ndababwira ibi nimba dushaka yuko Imana ihezagira bene data hano dutegerezwa kubasengera dutegerezwa kubaja inyuma tukabatwara turi imbere y'Imana hanyuma tugasaba Imana kugira ngo ibahe ijambo ryayo ry'inkomoko buri mwanya wose nivyo kubiraba ibijanye umwungere n'ivyo hanyuma akavuga ngo numwungere kandi arazi imyitwarariko arazi ibyo atwaye ibyo afise muri we nivyo umwungere abatwaye imitwaro ariko nimba ashaka kubwira umuntu ahantu kanaka hanyuma ntibamureke ngo yinjire ntibanamwumvirize none aca habiki murashobora kwibaza ibyo mushaka uyu munsi ariko umuntu hano ku isi atihujije na gahunda yo hano ku isi y'ishengero ry'Imana umuntu nk'uyo ntazigera na rimwe aba muri gahunda y'ishengero ry'ijuru aha niho ibintu byose bitangurira ntibitangurira ahandi amajambo arashobora gusa uko ashaka ariko imikorere itangurira hano mu buryo bufatika bw'ibikorwa mu ishengero hanyuma ku bijyanye n'umuvugabutumwa akavuga ngo umuvugabutumwa ni umuntu adasanzwe ni umuntu aba biragira nk'igishashi cy'umuriro arinjira mu gisagara akavuga ubutumwa bwiwe hanyuma akigira ahandi raba n'umugabo
adasanzwe ni umuvugabutumwa. Umwigisha nawe ni umuntu adasanzwe arikuramwo munsi y'ugusiga kwa Mwemu Yera, hanyuma akaba ashobora gufata amajambo akayafatanganya hagati yayo biciye kuri Mwemu Yera, ku buryo bw'uko yaba umwungere yaba umuvugabutumwa badashobora kwigereranya nawe. Umwe wese akora mu gice ciwe, mu kibanza ciwe, umwe wese mu gikorwa ic'Imana yamuhaye. Kandi naho ibyo rero nabyo bitanga umugwi uba wuzuye, umwe wese aba afise ikibanza ico Imana yamuhaye. Hanyuma turabona yuko ngo intumwa uyu ni umuntu adasanzwe, ni umuntu ashira byose muri gahunda, atondeka ibintu byose. ni umuntu yarungitswe n'Imana kugira ngo ashire ibintu byose muri gahunda kabyo. Ibyo nabyo bibandanya. Turizera yuko Imana igarukana byose isubizaho byose, kandi turizera yuko n'ubwo bukozi nk'uko twabisomye hano Imana izobigarukana ibisubizeho, kandi iyo gahunda y'Imana izosubizwa mu ishengero ry'Imana. Kugira ngo duheraheze, umuhanuzi nawe ni umuntu adasanzwe. Umuhanuzi ni umuntu uwo ijambo ry'Imana rizako, niwe ijambo ry'Imana rizako. Rero ubuzima bw'umuhanuzi buba bukoze ku buryo bw'uko mwemu y'ubugingo yiwe mu mutimanama ntakeneye gusinzira cyangwa guhumiriza gusinzira kugira ngo agire iyerekwa, ahubwo we arabona mu gihe akangutse. Ni ikintu Imana yonyene ishoboye gukora. We uwo arabona, akabona ibiriko biraba. Nuko bimeze. Mbega ni kangahe abantu baje bakaza kuri Mwene Data bakamubwira ngo dusobanurire iyi nzozi. Hanyuma Mwene Data akavuga ijambo kurende, akavuga ngo sinshobora kubasobanurira inzozi yanyu mu gihe ntarabona iyo nzozi iba neza, iba imbere yanje. Hanyuma abantu bakicara ngaho bakavuga inzozi zabo, hanyuma ijisho ryiwe ry'iburyo rigahumiriza gato, hanyuma agasura akaraba uwo muntu, hanyuma akabona imbere yiwe iyo ndoto nyene iyo yazaniwe. Hanyuma akamubwira ati mushiki wanje, ngo wakuyeho ibi n'ibi, wabikuyemwo, ntiwavuze ibi n'ibi, wavuze ibi n'ibi. We ubwiwe nk'umuhanuzi yabanza kubibona, akabibona imbere yiwe, akabona ibintu abantu bariko baramubwira. Hanyuma we imbere mu mutimanama wiwe w'imbere hari ivyiyumviro. Muri ivyo nta numwe muri twe ashobora gukora ubwo bukozi, nta numwe ashobora kuba umwe cyangwa uyundi, kiretse Imana yamugeneye ikamuhamagarira ikamushiraho kubw'ibyo. Kandi turizera yuko Imana mu buryo bw'itangaza yatondetse ibintu byose. Birakwiye yuko wowe waronse umuhamagaro uva ku Mana, kandi turizera yuko Imana mu buryo butangaje yahamagaye ibintu byose. Nshaka kuvuga yuko uyu munsi twoshobora kandi cyo tutobishobora gusobanura inzozi. Ibyo ni bya kabiri. Ikintu nyamukuru nuko tutogira ikintu kimwe dushobora gusobanura, ariko tugashobora kwemera mu buryo bwuzuye ijambo ryashuwe ry'Imana. Hanyuma tukavuga tuti Mwami wavuze, kandi turi hano kugira ngo twumve ibyo ushaka kutubwira. Imana itegerezwa kugarukana uko gutinya cyangwa kubaha mu ishengero ku bwayo, imbere yayo, kubw'ijambo ryayo, bw'igikorwa cyayo, kubwo ubukozi imbere ya byose. Birakwiye yuko gutinya Imana bitegereza kubanza kugaruka mu ishengero. Aho rero twoshobora kuja imbere tujanywe, dufashijwe n'Imana. Hano ubukozi bw'ubuhanuzi burabandanya, ariko igihe caheze. Mwese murafise aya butabo, aya mabroshire, ariko kenshi nkunda kumva abantu bariko baravuga
Imaginez, ngo j'ai lu ngibaze la ngo brochure plusieurs nasomye iyo fois, brochure mais inshuro nyinshi ce ariko n'est qu'après que ni nyuma gusa tu aies cité ces yuko choses wavuze que j'ai ibyo pris bintu tellement conscience niho que nagiye tout gukanguka était exprimé. nkabona neza ibyo ariko biravugwayo. Il y a des gens qui lisent hano simplement hariho trop abantu vite. basoma gusa bihuta, Trop vite, ils lisent bagasoma bihuta, comme on peut lire un bagasoma livre. nk'uko dusoma ibitabo byano ku Mais isi. si nous y ariko plongeons, iyo tubyinjemo cyane à Dieu tugasaba de nous Imana révéler sa parole, ngo iduhishurire ijambo ryayo, par son ngo esprit, ituvugishe biciye kuri mwe mu wayo, il le fera aho rero par grâce. izobikora kubwo buntu, nta kundi kuntu byogenda. kandi turemezwa yuko Imana izobikora kubwo buntu En toi et en moi, muri wewe no muri jewe no muri twebwe twese. il composera son église comme la meilleure équipe. izogira ishengero ryiwe nk'umugwi umeze neza cyane, kandi nta muntu n'umwe azoba ashira ikirenge ku yundi Pour le faire trébucher. ngo amutegeshe ikirenge Donc le pied sur le pied de l'autre. Pour le ikirenge faire ku trébucher. kundi kugira ngo amutege. Chacun. umwe wese azohora n'uyundi. Avez-vous déjà assisté à mbega muba mwararabye umupira? je narabikoze ndabinezerewe kenshi igihe nari nkiri muto. ntibyari gusa byo kujya kurondera umupira gusa, ahubwo ni gusunika iyo muhanganye kugira ngo ntibaronke umupira. iyo mwataye ibintu byose turavuga gusa tuti mwami dufashe, ibi gihe kiriko kiraja ku iherezo. dushire shira umuntu wese mu kibanza ciwe, dufashe kugira ngo duhagarare twese turi hamwe ku buryo bwoko ushobora kudukoresha wewe, ukadukoresha nk'umugwi umeze neza ushoboka uri hano ku isi. kumbure ukwizera kwacu kwabaye guke cyane kubera yuko twabaye mu bintu byinshi, ariko ndiyumvira yuko Imana itwigishiriza mu buryo bukomeye muri ibyo bintu byose. kandi igihe tuba twamaze kwiga icyo cigwa, Imana izoshobora kutuziganya kugira ngo ntidusubire gukora ya makosa nyene, ariko tuje imbere tujanye n'Imana yacu kubw'ubuntu gushika aho tuzova mu kwizera tukabona. turabizi twese, Mwene Data yabishimitse ko nanjye nabikoze. ntituri hano kugira ngo tugire umwanya wo kurenza kuri ubuzima, ariko turi hano kubw'ubutumwa bw'ubwiza bwa Yesu Kristo wabambwe, uwo umwana w'Imana watanze amaraso yiwe kubwiwe no kubwacu, kubwawe no kubwanje, kubwacu, kugira ngo dukizwe, kugira ngo tubarirwe ibyaha, kugira ngo turonke agakiza, turonke ubugingo budashira biciye mu kumwizera. kandi si gusa ukuronka ubuzima busagutse bwa hano ku isi gusa, ngeze aho jewe ntushobora kubwirenza. hari ikintu kimwe nipfuza, ni kubana n'Umwami. ubugingo budashira ntituzoburongera hariya, twamaze kuburongera hano kubw'ubuntu. Imana idufashe kandi ishire muri twebwe icipfuzo cyo kurondera ubufatanye hamwe nayo, atari kuvuga ngo ubu rero Mwami ngo mvugisha ngo nkoresha ibyo wakoreje muri Data Branham. jewe nawe ntituri muri Data Branham, rero ni kubera ko imbega yokorana icyo kintu nyine hamwe natwe. umuntu wese afite imyimenyerezo yiwe hamwe n'Imana. kandi mbega ntimwumvise ibyo yavuze, yarashimitse ko cyane ejo ku mugoroba aravuga ngo ubwigane bwinshi mu gikorwa cy'Imana byarabaye, mu bukozi bw'Imana byarabaye, habaye ubwigane bwinshi. kandi ubwigane si ikintu cy'inkomoko, si ikintu nyacyo. Mwene Data wese, umushiki wacu wese, umuntu wese, umwe wese afite inzira yiwe hamwe n'Imana, kandi ishaka kuduha imyimenyerezo ihagije yo mu buzima bwacu bwo kwizera hamwe no mu bindaba ku bukozi ubwo yaduhaye canke ubwo izokora ibyo ibitekerezo kuba hahimbazwe izina ryiwe ry'igitangaza. iracari ya Mana ya Aburahamu, ya Isaka na Yakobo. murazi igihe yabwira ibyo abafarisayo,
yababwiye ibi arababwira ngo imana si imana y'abapfuye ariko ni imana y'abazima. Ariko Aburahamu, Isaka na Yakobo ntibari bakiri hano ku isi kubera igihe kera, ariko ntibari bapfuye, ni bazima baracariho gushika n'uwo baracariho kuko bafite ubugingo budashira. Imana si imana y'abapfuye ariko ni imana y'abazima, ni kuvuga ni yabo baronse ubugingo budashira biciye mu kwizera Yesu Kristo. Uko rero ni imana yawe, ni imana yanje, uko rero ni imana yacu. Yatanze isezerano yuko izobana natwe iminsi yose gushika ku iherezo ry'ino si. Hahimbazwe kandi hashirwe hejuru izina ryiwe ryera. Amen. Turaguruka dusenge. Nk'uko ndi ainsi cela doit être. Uko niko bitegerezwa kumera. Ma force, si inkomezi zanje, mais seulement la tienne. Ariko ni izawe. Ton sang amaraso yawe me lave aranyeza et me purifie. Akantunganya. Oh agneau de Dieu, oh mwagazi je viens w'Imana, ndaje, je viens. Ndaje. Père céleste, Data uri mu ijuru, je te confie, je te remets cette parole. Dagu sans le savoir, hai iri jambo nous sommes arrivés ntabizi, à ces choses tutabizi, twashitse kuri no bintu atari byo twari tugambiriye. Ubu rero ndagusabye Mwami, hamwe na bene data bose n'abashiki banje, abo bose bafite igikorwa cawe ku mutima kandi nabo ubwabo bakaba bifisemo umugabane. Ugarukane gahunda yawe yose y'Imana mu bintu byose, usubizwe byose mu kibanza cyabyo nk'uko wabisezeranije. Usubizeho ibyo wakoze, usubizeho mu buryo bushasha. Kandi kwino saha turasaba mu buryo budasanzwe, dusabira abakuru mu ishengero ngo bagire icubahiro bakwiriye, kugira ngo nihaba hari abagwayi bahamagagwe, kandi habe ukwizera yuko uza gukiza ugahagurutsa umugwayi. Oh Mana yanje, turiyumvira yuko turi ishengero rya Bibiliya ariko ntituriryo. Oh Mwami wanje, ushobore gutanga ubuntu bwawe kugira ngo wubake mu buryo bushasha Mwami, mu buryo bwimbitse, ukore neza mu mero yawe uko bishaka. Twese udufate kandi uduhezagire mu butunzi bw'ubuntu bwawe. Ndagushimira n'umutima wanje wose, uzobikora. Haleluya, izina ryawe ry'igitangaza kandi ry'ubwiza. Amen, amen.